Bueno, pues os voy a enseñar mi última compra, que es un marco para la GoPro, para sujetar la GoPro. Como veis, acaba de llegar ahora mismo de China. Y este es el marco, así, como podéis ver. Vamos a abrirlo. Y viene preparado el marco para en su interior pues meter la GoPro. Como veis, viene preparado con esponjas para el tema del viento, para que no haga problemas con el viento. ¿Por qué he comprado este marco? Porque el que ya trae de serie la GoPro, que es este, como veis, al cambiarle la carcasa detrás, solamente entra el sonido por estas dos rendijas. Entonces, a la hora de grabar vídeos, cuando te enfocas de cara, el sonido que más recoge es por la parte de detrás, por esta zona. Por lo tanto, decidí comprarme este marco y como veis, la verdad es que va bastante bien. Voy a meter la GoPro dentro para que lo veáis. Se coloca la GoPro, como veis, se abre y tiene que entrar justamente ahí está. Veis cómo entra perfectamente dentro con todos sus botones. Este es el tema del que os comentaba del micrófono. Tiene un micrófono aquí y otro micrófono arriba. En los dos lados tiene esponjita para que no haga problemas con el viento. Y otro que tiene aquí también para el sonido. Como veis perfectamente, pues es bastante robusto, no tiene problemas. Y si lo instalamos al trípode, al monopod, pues la verdad es que va bastante bien. Vamos a conectar, lo cogemos y lo colocamos, ahí está, lo apretamos y la verdad es que queda bastante bien, como podéis ver, ¿eh? Ya podemos grabarnos y el audio pues suena perfectamente. Ya sabéis que si os gusta el vídeo, pues darle a me gusta y suscribirse a mi canal.